Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan tunduk dan patuh pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi yang mulia ini, kita akan menyambung tafsir surah Al-Baqarah, yang mana kita sekarang ini pada ayat yang ke-80, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah Qul attakhaztum indallahi ahdan falan yukhlifallahu ahdah am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Yang maksud waqalu, dan mereka berkata, mereka ini adalah kembali kepada orang-orang Yahudi. Kita masih lagi membicarakan tentang orang-orang Yahudi, yang mana kalau kita tengok orang Yahudi ni di Palestin, mereka menzalimi orang Islam di Palestin. Jadi menjadi persoalan, mengapakah mereka melakukan demikian? Justru Allah SWT menceritakan di dalam Al-Quran apakah sikap sebenarnya orang-orang Yahudi ini. Allah Ta'ala berfirman, wa qalu, dan mereka berkata, yakni orang Yahudi, lan tamassanan naru illa ayyaman ma'dudah, kami sekali-kali tidak akan disentuh oleh api neraka melainkan hanya beberapa hari beberapa hari sahaja. Yang dimasukkan dengan beberapa hari ini hanyalah 40 hari. Yang mana kalau kita kembali kepada kisah Bani Israel, mereka ni pernah menyembah lembu, patung anak lembu, ketika mana Nabi Musa AS pergi munajat ke Gunung Sinai. Jadi mereka mendakwa, mereka kata kami tidak akan disentuh oleh api neraka melainkan cuma 40 hari saja, melainkan beberapa hari yang tertentu saja. Lalu Allah Ta'ala menyuruh kepada Nabi Muhammad, Qul, katakanlah wahai Muhammad, attakhaztum indallahi ahda, adakah kamu telah menerima janji daripada Allah, janji yang menyatakan bahawasanya kamu hanya akan dibakar dalam api neraka cuma 40 hari. Adakah kamu telah menerima janji itu daripada Allah Ta'ala? Adakah disebut dalam kitab kamu, kitab Taurat, yang menyatakan demikian? Fala yukhlifallahu ahdah, yang mana janji tersebut Allah SWT tidak akan menyalahinya, tidak akan memungkirinya. Ada tak dalam kitab Taurat ke yang menyebutkan demikian? Tuan-tuan, puan-puan mati dan dikasihi oleh Allah SWT, kita sebagai umat Islam, kita ada kitab Al-Quran. Al-Quran ini dia mengandungi janji-janji Allah SWT. Janji, kalau sekiranya kita tunduk patuh pada perintah Allah Ta'ala, taat pada perintah Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan membalas syurga di akhirat kelak. Tapi kalau kita melakukan larangan Allah SWT, Allah Ta'ala akan bakar kita di akhirat kelak. Itu bukan janji yang terkandung dalam kitab Al-Quran, yang perlu kita fahami, perlu kita mentadabbur. Bukan semata-mata saja kita baca, tapi sampai peringkat kita menghayati apa yang Allah Ta'ala, mesej yang hendak disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Allah Ta'ala kata, ataupun kamu ni hanya berkata sesuatu yang kamu sendiri pun tak tahu. Ataupun kamu ni hanya berkata, semata-mata berkata sesuatu yang kamu sendiri pun tak tahu. Makna kamu mendustakan, kamu cakap bohong je.
Tuan-tuan, puan-puan yang mati dan dikasihi oleh Allah SWT, dalam agama Islam ini kita tak boleh cakap memandai-mandai. Kita kena bercakap ada sandaran. Justru kita kena menuntut ilmu lah. Kena menuntut ilmu agama. Talabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu ada satu kewajipan. Sama ada orang lelaki atau orang perempuan, satu kewajipan. Bukan kita rasa, apa manfaatnya saya menuntut ilmu agama? Bukannya dapat duit pun, bukannya dapat kereta besar, rumah besar, isteri besar ke. Tak ada kan? Tak ada. Kita kena faham, kalau kita nak bahagia dunia dan akhirat, kita kena menuntut ilmu. Dan di sini juga saya ingin menyampaikan satu cerita yang disebut di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, iaitu daripada seorang sahabat bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau menceritakan, setelah Khaybar berhasil ditakluk, Khaybar ni perkampungan Yahudi, setelah mana berhasil ditakluk, Rasulullah SAW diberi hadiah daging kambing yang diletakkan racun. Maka baginda pun langsung bersabda, kumpulkan orang-orang Yahudi di sini untuk menghadapku. Ini bahasa Indonesia sikit. Setelah berkumpul, Rasulullah SAW bertanya, siapakah orang tua kalian? Siapakah orang tua kamu? Si Fulan, jawab mereka. Baginda pun berkata, kamu ni berdusta, kamu ni bohong je. Padahal orang tua kalian adalah nama dia si Fulan. Rasulullah sebutlah nama-nama tu, tak tahulah, tak disebut di sini. Dan mereka berkata, engkau benar wahai Rasulullah. Selanjutnya baginda bertanya kepada mereka, apakah kamu menjawab jujur jika aku tanya mengenai sesuatu kepada kamu? Wahai Abu Qasim, jika kami bohong, engkau pasti mengetahuinya, sebagaimana engkau mengetahui orang tua kami. Jawab mereka. Seterusnya Rasulullah SAW bertanya kepada mereka, siapakah penghuni neraka? Mereka menjawab, kami berada di neraka hanya sebentar sahaja. Kemudian kamu akan menggantikan kami di sana. Maknanya mereka kata, kami duduk dalam neraka sekejap je, kemudian Rasulullah orang Islam akan menggantikan kami dalam neraka. Setelah itu Rasulullah SAW menjawab, hinalah kamu, kami tidak akan pernah menggantikan kamu di dalam neraka. Kemudian baginda pun bertanya lagi, apakah kamu akan menjawab jujur jika aku tanyakan sesuatu pada kamu? Kemudian mereka berkata, ya wahai Abu Qasim. Maka baginda pun bertanya, apakah kamu telah meletakkan racun pada daging kambing kami ini? Mereka menjawab, ya, kami telah meletakkannya. Kemudian baginda bertanya lagi, lalu mengapa kamu melakukan demikian? Mereka menjawab, jika engkau berbohong, mereka kata jika Rasulullah itu pembohong, mendakwa sebagai Nabi, kami boleh bebas daripada kamu. Dan jika engkau memang benar-benar Nabi, maka racun itu sebenarnya tidak akan pernah membahayakan kamu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Nak ceritanya, orang-orang Yahudi ni, mereka ni Nabi-Nabi pun mereka bunuh. Tahap melampau yang diorang ni, sampai Nabi pun mereka bunuh. Tahap jahat dia tu. Saya rasa setakat tu dulu, satu ayat je untuk pagi ini, ayat yang ke-80. InsyaAllah kita akan sambung ayat ke-81, 82, dan kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat As.